Fikelela laha u nga kona. Ni rhandza ku va ni ya ku perisa, ni rhandza ku ya ku pfuxela, ni tlhela ni rhamba mani na mani ku ve na twa eku fundiwa ka rito ra Xikwembu. E xivangelo xa ku ve ni hi endle pongo hi siku ra Sonto namuntlha a ku nga ri ku hi kala swilo leswi hi nga swi endlaka, a ku nga ri ku a ku na tindhawu leti a hi fanele hi va ka tona, kambe hikwalaho ka ku ve ni Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi. A la ta vula makwerhu wenu kotaka ku ni twa laha u nga kona ku ri ku na Xikwembu lexi nga ku rhandza swonghasi, ku ni Xikwembu lexi nga na mhaka na vutomi bya wena. That is why xi endla sure ku ve ni u nga ndluli ka leyi misava u nga lunghisanga etimhaka ta wena na xona. That is why xi endla sure ku ve namuntlha u twa eku vulavuriwa ka rito ra Xikwembu. A ni rhandza ku ve ni ku rhamba ku ve ni u tshunelela laha u nga kona. Loko a wu swi kota ku ve ni u nga tshunelela, ni kombela u tshunela, hikuva rito ra Xikwembu ri vula swona, ri ri tana hi ta burisana, tshunela hi ta vulavurisana emhaka, hi ku ku na mhaka leyi tilo yi nga na yona hi vutomi bya wena, ku na mhaka leyi mvumbi wa tilo nga na yona hi vutomi bya wena. Loko wo tshunelela hi ta kotisana mhaka, hikuva evanhu ku na swilo leswi va hanyaka va ri ndzeni ka swona, ku na swilo leswi va nga swi endla leswi nga va nyikeki ku rhula. Kambe namuntlha ku veni hi huwelela hi ndlela leyiwa, hi tele ku ta huwelela exintshunxo. Ni vula ku ri endzeni ka nkingha leyi u nga ka yona, endzeni ka xiyimo lexi ku endlaka u nga vi na ku rhula, hi la ta huwelela namuntlha ku ri xintshunxo xi kona. Hi tele ku ta huwelela ku ri ku tshunxeka ku kona. Hi tele ku ta huwelela ku ri vutomi byi kona. Hi tele ku ta huwelela ku ri ku rivaleliwa ku kona. Oh haleluya, oh haleluya. I ri muyimbeleri namuntlha loko a wo amukela hosi, amen bazalwane, a ku amukela hosi, kutani yona, haleluya, yi ta ku nyika evutomi lebyi nga heriki. Sanibonani makholwa, hi tela hi timhaka ta vutomi lebyi nga heriki. Oh haleluya, hikuva rito ra Xikwembu i yini tshemba ra munhu loyi a hanyaka etikweni ra le maefu a nga ri na Xikwembu? Rito ra Xikwembu, loko u fa, loko u ndlula ka le misava u nga ri na yena Yesu, u tshembe yini? A hi nge amen. U tshembe yini? Hikuva a xi kona lexi nga heriki, swa misava swa hela, entsako wa hela. A ku muyimbeleri wa Xitsonga a ku rirhandzu ra munhu ra ndlula, my God, rirhandzu ra munhu ra hela, amen, kambe rirhandzu ra Yehovha hi rona leri nga heriki. Oh haleluya. Kombela dyondza rito ra Xikwembu, nga vulavuli swa ku tala leswi humaka ka mina. A hi fundeni matsalwa mambirhi, hi ta khongelelana. Loko a ri kona loyi a nga ni fundelaka ka mike, a hi fundela swa ku mani na mani a ta titwela. Haleluya. A hi sunguli ka Genesa chapter 3, funda verse 9 ntsena, se hi pfala ka Timoti wa ku sungula, hi funda chapter 2, hi hlaya verse 4, 5 na 6, hi ta khongela. Hi loko hosi Xikwembu xi vitana wanuna xi ku ka yena, U kwihi xana? Phinda futhi. Hi loko hosi Xikwembu xi vitana wanuna xi ku ka yena, Ya. U kwihi xana? U kwini xana? Kumbe mo yi funda hi ririmi rin'wana xilungu kumbe xi nga yi veka hi ndlela yin'wana. Kepha uJehova uNkulunkulu wambiza u-Adamu wathi kuye, Uphi na? UJehova uNkulunkulu wambuza u-Adamu wathi ukuphi na? English. The Lord God called to men, Where are you? Where are you? Funda First Timothy chapter 2, verse 3, 4 and 5. Leswi i swinene, swa amukeleka emahlweni ka Xikwembu Muponisi wa hina. Leswi i swinene, swa amukeleka mahlweni ka Xikwembu. Read. Lexi navelaka leswaku vanhu hinkwavo va ponisiwa. Eku rhandza ka Xikwembu hi loku. Va fika laha va kotaka ku Ku rhandza ka Xikwembu i ku veni makwerhu ponisiwa. Ku rhandza ka Xikwembu i ku veni u nga ndluli ka misava leyi u nga ponisiwangi. Oh, haleluya. Jesus. Phinda man, phinda layini yeleyo ntsena nje. Ku rhandza ka Xikwembu hi loku. Pfuna. Lexi navelaka leswaku vanhu hinkwavo va ponisiwa. Xikwembu xi lava ku vanhu hinkwavo va ponisiwa. Va fika la Khoma ku hanya u nga ri na Yesu a swi lunghanga. Ku hanya u nga ponisiwanga swi sasekanga. Oh haleluya. Jesus. Oh haleluya. Yes, Lord. Yingisela makwerhu, u nga va na hinkwaswo, u nga va na vito linene, u nga hloniphiwa misaveni, u nga va na mali, u nga achievha, u nga dyondzeka, mara yi ri Bibele a swi sasekanga ku veni wena u hanya u nga ponisiwanga. Yes. Funda. Lexi navelaka leswaku vanhu hinkwavo va ponisiwa, va fika laha va kotaka ku tiva leswi nga ntiyiso. Loko u nga ponisiwanga a wu se tiva ntiyiso. Haleluya. Ku tiva ntiyiso ku endla munhu a ponisiwa. Oh. I nga va u swi tiva swilo, u nga va byeriwile swilo hinkwaswo, mara leswi ponisaka munhu i ku tiva ntiyiso. Oh, haleluya. Ku tiva ntiyiso. Funda uqede sothandazelana. Hikuva ku ni Xikwembu xin'we. Mhaka hi leyi, ku ni Xikwembu xin'we. Naswona ku ni muyimeri un'we loyi a hlanganisaka Xikwembu ni vanhu. Yena Kreste Yesu, munhu wa xiviri. Yes, Jesus. Ku ni Xikwembu xin'we. Tele ku ta huwelela maluvana, tele ku ta huwelela ma-F. Munye uNkulunkulu, munye umlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Ku hanya u nga ri na Yesu i ku hanya u nga ri na mulamuleli. Vana lava hanyaka va ri na Yesu va na mulamuleli, va na mulamuleli, va na mulamuleli. Ku na loyi a ni twaka i ri ni ta pfuna hi mani, ta lamulela hi mani? Jesus. Ku na loyi a ni twaka i nge ni ta tshunxa hi mani? Suya Jesu. Ku na loyi a ni twaka i ri joko leri. mina ni ta lamulela hi mani? Ku na loyi ni twaka ke mfundhisi ni endla swilo me. Ni onhele vanhu. Ni ta lamulela hi mani? Mara hi tisa nhlamulo. Yesu i nhlamulo. Yesu wa kholela. Yesu wa tshunxa. Yesu wa hanyisa. Yesu wa hanyisa. A hi khongeleni. Oh, bless. Isho njalo Jesu. Mina my Savior. Bless me now. Bless me now, my Savior. My Savior. I come to you, mighty God. Bless me now. Bless me now. My Savior. Touch me now. Touch me now, my Savior. My Savior. Come again, come again. Touch me now. Touch me now, my Savior. My Savior. Bless me now. Bless me now, my Savior. My Savior. For the last time. Touch me now, my Savior. Touch me now. My Savior. For the last time, for the last time. Touch me now. Touch me now. My Savior. Heal me now, my Savior. Heal me now, my Savior. My Savior. Heal me now, my Savior. Heal me now, my Savior. My Savior. Siyathandaza. Baba, izwi elifundiwe elakho. Ah. Linamandla. Uyalithemba okwakho, uyalithemba. Ukuthi once laphuma linamandla okusindisa umuntu. Moya oyingcwele liyimbewu. Silishumayela olizwayo singamboni. Kodwa la ekhona limbambe. Baba, kulo mzuzu esele nawo sindisa abantu. Baba, kulo mzuzu khulula abantu. Baba, kulo mzuzu kholela abantu. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Ayipheleni maboko. Ah. Nakombela kwala u nga kona ku na swi vona ku e vanhu va kona. Va ri twa e rito ra Xikwembu. Ka matsalwa lawa hi nga ma funda, lava hi ta ya khongelela, la ta khongela na wena wo kotaka ku ni twa. I ri un'wanyani wa vachumayeli chumayelaka na yena a landzisa leswi khale a ku endlekisa xiswona ka ku a ku ri na tindhawu tin'wana hikwalaho ka mbala wa munhu va ku a wu nge koti ku nghena. A va tsala va ku hala ku nghena evantima, va ku hala ku nghena whites only. I ri loyi a vulavulaka na yena a fanele a ya eposini a ya endla swo karhi leswi a swi endlaka, a kuma swa ku tilayini timbirhi. Loko a languta hala ka ti-blacks, a vona swa ku elayini yi lehile. Loko a langutisa hala ka ti-whites, swilo swa hatlisa. Kombela mi ni veketelela. Se yi ri loko a langutisa, i vona emhaka un'wana wa rivala ra ku fana na yena, wa ntima, black, a nghena hala ku nga tsaliwa "white only". A ku loko a mi langutisini, mhaka loyiwa i bebuli n'wana, a nghena mhaka loyi, va ya pfuna hala ku nga tsaliwa "white only". A hatlisa a huma, bava luya wo mi landzela a la ta swi twisisa ku u swi endlise ku yini we mhaka, hi ku hala va ri ku nghena white only, mara wehe you are black, mara u swi kotile ku nghena, lava nge vantima a va ngheni. Kava loko a mi vulavulisa bava luya, emhaki loyi a nga zanga endla swa ku tala, i wo tshunxa n'wana luya a mi bebukini. Loko a mi presenta ka bava loyi, a mi vona swa ku i n'wana loyi i n'wana wa mulungu. Ivi a ku mhaki loyi a va nge ni pfuni laya loko a ni nga ri na n'wana wa mulungu, hi ku laya va te white, a hi vulavuleni, only. So in other words, ethikithi ra mhaki loyi ku veni va mi pfuna hi ku veni a va ri na n'wana wa mulungu. Ai, na loko ni wa na vambirhi lava Jesus. I ri balwe wa byela ku he mhaki, ni kombela na me u lomba n'wana wa mulungu. Suya Jesu. Loko nga ku va ku pfumelela hi mhaka ya n'wana wa mulungu, ni kombela u nyika n'wana wa mulungu. Yingiselani vamakwerhu etikweni ra le maef. Rito ra Xikwembu, loyi a nga na n'wana i na vufakazi. Haleluya! Loyi a nga na n'wana i na vumbhoni. Kutokosha. Ni ringeta ku vula yini na? Loyi ni nga ta chumayela yena a ngo va mulungu, mara he's the son of the living God. Loyi nga ta chumayela yena i vetheriwile, a fa, after 3 days a pfuka. Lava mu amukelaka i va nyika matimba ya ku va vana va Xikwembu. Oh haleluya! Loko ri na yehe, u nghena na lava nge a ku nghenwa khona. Hallelujah. Hayi, kombela vulavula na vanhu lava vulaka tano. Loko ri na yena, u huma na. Va nge a wu humi loko wo va wu nghene koho. Halleluya! Hikuva i sohla na loko va pfalile, i pfula na loko va pfalile. Byela makhelwani ku teka n'wana mulungu. Byela makho ku teka n'wana wa mulungu makhe. Haleluya! Amakwerhu, lexi ni nga xiya eka vhesi ya ku sungula leyi nga yi funda, loko e munhu a dyohile i na tingana. Loko munhu a endle xidyoho a nga na wona matimba ya ku yima. Loko munhu a ri na nandzu, haleluya, i lava ndhawu ya ku tumbela. A ni ri na wena ku na leswi u nga swi endla swin'wana swi ku endla u va na tingana ta ku huma u famba na le xitaratini, u ku timhaka ta me ta tiviwa, u ku va ta ku yini hi mina. Mara yima ni ku byela, ku na loyi a nga na mhaka na wehe. A ku na mhaka ku u endle yini, a ku na mhaka ku vanhu va vulavule yini, mara yi na mhaka na vutomi bya wena. Rito ra Xikwembu, loko va Adamu va endle xidyoho, va byela Xikwembu swi nge te va nga dyi kona, yi ri Bibele va tsutsuma va titumbeta. Kutani Xikwembu xi ku, "Adamu, Adamu, u kwini?" Hi tele ku ta huwelela. Ku na va Adamu lava Xikwembu a lavaka ku veni a lunghisa na vona. Ku na va Adamu lava hanyaka endhawini ya le Maluvane, lava hanyaka kule na Xikwembu, mara rito ra Xikwembu, "Adamu, Adamu, kwini?" Oh, halleluya! A hi khomeni leswi, hi ta khongelelana. Loko Xikwembu xi ku, "Adamu kwini?" hayi ku Adamu a xi nga n'wi voni, kasi we u ri loko u endli xidyoho eXikwembu a xi swi voni na. Yingisela, hambi wo fihla, marito ra Xikwembu a xi kona lexi nga fihleke ematihlweni ya Xikwembu. That's why rito ra Xikwembu ri ri tiva ku ve xidyoho xa wena xi ta ku kuma. Your sin shall fight you. Loko u nga lulamisi, yingisela, ntiyisile, xidyoho xa wena xi ta ku kuma. A hi nge amen. All right, i mani khuluma swilo leswi nharhu se hi khongelela. Why eXikwembu loko xi ku, "Adamu kwini?" i ku Adamu a nga ha ri kona eka ku hlanganela na Xikwembu. Number two, Adamu a nga ha ri kona nkazimulweni ya Xikwembu. A ni eXikwembu xi mi endle in his image, ku ve na fane ni Xikwembu, so xidyoho xi onha image liya ya Xikwembu. Xidyoho xi susa nkazimulo ya Xikwembu eka munhu. So in other words, loko Xikwembu xi langutisa Adamu, a xi nga ha voni xivumbiwa xa xoho, a xi nga ha ti voni xoho. Byi njhani vutomi bya wena? Hi nga si ya khongela nje, loko Xikwembu xi vukhi vutomi bya wena, xi nga swi kota ku veni lweyi i mfanekiso wa mina na? Oh, halleluya! Mara xi ri Xikwembu, "Adamu, Adamu, u kwini?" I ri Adamu loko a hlamula, "Ya hosi, a ni ri wansati loyi u nga ni veka na yehela te hase ka dyiwa, i te ya loko ho dya hi ta maka njhani?" Yingiselani bazalwane, ku na vanhu vo tala lava va nga le ku kule na mombo wa Xikwembu, lava, my God, vo susiwa hi ti-influence. Xikwembu va xi rhandza eku rhandza ka Xikwembu va ku tiva mara leswi va nga byeriwa swoho hi swoho swi va susaka in the presence of God. Jesus. Mara namuntlha hi tele ku ta huwelela ku ri vuya vuya Adamu. Haleluya. Hi tele ku ta ku byela ku ri make up your mind. Lunghisa timhaka ta wehe na Yesu. Ri nga se pela dyambu. Ela u dyohile mara yi koho loyi a nga fela wehe. Haleluya. Wa vona hi leyi point ya makumu. E munhu loyi a hanyaka exidyoheni loyi a nga khomiti xidyoho vonani vazalwana i le ndzeni ka nyimpi leyikulu la ndzeni ka yena ku na nyimpi leyikulu loko hanya u nga ri na Yesu. Yingisela, ku na ku lwisana number one, ku na ku lwisana na qobo ra wehe, ku na nyimpi ndzeni ka wehe loko u nga ri na Jesu. U ri u tshamile nkarhi wun'wana u tikuma u vulavula u ri wexe, oh my God, hikuva ku na nyimpi ndzeni ka wehe. Number two, e munhu loyi a hanyaka exidyohweni bazalwana ku na nyimpi exikarhi ka yehe na Sathana. Number three, ku na nyimpi exikarhi ka yehe na Xikwembu. Xidyoho xi ku endla u nga vi na ku rhula na mutumbuluxi wa wena. Loko u twa ku chumayeriwa, loko u twa vanhu va vulavula hi Xikwembu, u twa nga va ku nyangatsa hi ku ku na nyimpi xikarhi ka wena Xikwembu. U ri Paul, hikuva ku rhandza ka Xikwembu hi loko i ku va vanhu va ponisiwa, i ku va va fika ku tiveni ka ntiyiso. Hi mfundhisi, ntiyiso hi wini wa kona? I ku veni Yesu i tile emisaveni a ta fela wena, swa ku wa u nga vi hlonga ra swidyoho, ku veni wa u nga vi hlonga ra Sathana, ku veni wehe u va na vudlelwane na Jehovha. Hi yo ntiyiso leyi, hi yo ntiyiso yeleyo. Saku okay, tani la sesi, tani nawe buti la khongela na ema ima la xikarhi, ima la xikarhi, tshinela. U ri Paul, exikarhi ka Xikwembu na munhu ku na mulamuleri. Jesus. Hi tisa mulamuleri, hi tisa mulamuleri, hi tisa mulamuleri, haleluya, hi tisa mulamuleri. Jesus. Yesu wa lamulelana, Yesu wa rivalela, Yesu wa hanyisa, Yesu wa tshunxa. Yesu wa lamulela, Yesu wa rivalela, Yesu wa hanyisa. Yesu wa hanyisa, Yesu wa lamulela. U nga va u hanyile u nga ri na Yesu. That's why vutomi bya wena byi nga ri na order. Jesus. Mara yi tala ku ta huwelela. A ngo va mulamuleli njhe. Jesus. I nyanga ya tinyanga. Hallelujah. Oh, Jesus. A ku muyimbeleri i nyanga. nga va u hanyile u nga ri na yena mulamuleri, mara yi tala ku ta huwelela namuntlha. Yena sweswi Yesu wa lamulela, Yesu wa rivalela, Yesu wa hanyisa. A yi khomile. Kombela ku ya khongela na vanhu, kombela ku ya khongela. Yes, mina. Yes, mina. Yes, mina. Seyakhongela. Ni lava ku ta endla xirhambo. Wala u nga kona u twaka. Ni nga va me ni nga ku voni, mara Xikwembu xa ku vona kwala u nga kona. Xikwembu xi tiva nhlupheko ya wena. Ni la ta khongela na munhu loyi nge mfundhisi, khongela na mina, na mina na mi lava mulamuleli. Oh, yes. Na mu dinga mulamuleli ndzeni ka vutomi bya mina. Oh, Jesus. Ni zamile mizamo hinkwayo, ni hlulekile, na mi dinga Jesu. Kombela la u ko u nga kona u ni twaka, swi nga endleka u kona la, swi nga endleka u kona ka ni ku voni, kombela u tlakusa voko ra wena. Mehe ni nga vona voko, Xikwembu xi vona mbilu ya wehe. Wonge khongela na bemfundisi, namdinga Jesu, namdinga mlamuleli, ni lava a lamulela vutomi bya mina. Loko u ri kona, tlakusa voko ra wena. God bless you. Vone mavoko leyi. Tlakusa, tlakusela henhla. Buya, Baba, buya. Uma ubuye ekhaya, Yesu. Buyele ekhaya, buya Mntwana, buya, buya Mntwana. Ubuye, ubuye, Siyakhongela. Swi nga endleka van'wana ni va voni, mara n'we ma swi kota vazalwane ku vonana. Halleluya. Kombela u tlakusa voko ra wena u nga kongi, mfundhisi, khongela na mina, na mudinga mulamuleli ndzeni ka vutomi bya mina, na mudinga mulamuleli, na mudinga Jesu. Ti nga ku ndluli tintswalo letiwa, u nga ndluli hi nkarhi lowu u nyikiwaka wona hi Xikwembu. Glory to God. We mi tlakuseke mavoko, ngome mi tshulela la, mi yima la, a hi va beleni mavoko. Lawa u twaka. Pfumela ni ta khongela na wena. Pfumela ni ta khongela na wena. Hlanganisani mavoko. Lava hi endla a confession prayer. Rito ra Xikwembu munhu i pfumela hi mbilu a vula hi nomo ku va ku lulama ponisiwa. A hi swi tekeli hansi leswi. Rito ra Xikwembu i mbewu, rito ra Xikwembu i tlhari. Loko ri tlhava ra hambanisa, ri endla munhu ye n'wini a vona swidyoho swa yena. Oh haleluya! Kasi rito ra Xikwembu futhi hi ku hundzuka ka moya wun'we yi ri tilweni ku na celebration. Oh haleluya! Hina loko hi vona vanhu va tlakuse mavoko hi vona tilo ri vuyeriwa, tilo ri vuyeriwa. Kombela hi va pfuna hinkwenu hi nga laha hi khongela xikhongelo lexi endzhaku ka mina. A hi nge Xikwembu tatana, Xikwembu tatana, lawa u nga le kaya khongela. Sala ndzhaku. Xikwembu tatana. Xikwembu tatana. Na khensa namuntlha na madyambu. Na khensa namuntlha na madyambu. Ku rhandziwa hi tilo. Ku rhandziwa hi tilo. Na ku endleriwa tintswalo. Na ku endleriwa tintswalo. Ku twa rito ra hosi. Ku twa rito ra hosi. Ndzi teka xiboho namuntlha. Teka xiboho namuntlha. Xa ku amukela Yesu. Xa ku amukela Yesu. Kreste tanihi hosi ni muponisi. Kreste tanihi hosi ni muponisi. Wa vutomi bya mina. Wa vutomi bya mina. Nghena ndzeni ka mbilu ya mina. Nghena ndzeni ka mbilu ya mina. Ni rivalele swidyoho swa mina hinkwaswo. Rivalele swidyoho swa mina hinkwaswo. Ni hlantswe hi ngati ya wena. Ni hlantswe hi ngati ya wena. Sula vito ra mina. Sula vito ra mina. Ebukwini ya rifu. Ebukwini ya rifu. Tsala. Tsala. Ebukwini ya vutomi. Ebukwini ya vutomi. Na khensa tatana. Na khensa tatana. Ku ri kusukela namuntlha. Ku ri kusukela namuntlha. Ni ponisiwile. Ni ponisiwile. Ni swivumbiwa leswintshwa. Ni swivumbiwa leswintshwa. A Kreste Yesu. A Kreste Yesu. A Kreste Yesu. A Kreste Yesu. Amen. Jesus. A hi va beleni mavoko bazalwane. Hallelujah. A hi va beleni mavoko. Khongelele, khongelele sisi Mabotsi, khongelele. Bonga, bonga. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu unamandla onke nabantwana bakho batinikelile phambi kobuso bakho. Spirit of the living God siyabathandazela uNkulunkulu wethu onamandla onke. Ngoba lithi livi lakho simakade sezulu. Labo labaphunyukile enkembeni Jehova babaleke bangasabuyeli emuva. Kanjalo Jehova lisho njalo livi lakho. Siyalitshala tuke bantwana bakho Nkulunkulu wethu oyingcwele. Ngoba lithi livi lakho munye mlamuleli phakathi kwaNkulunkulu nemuntu. Lo mlamuleli ni Jesu Kristu labatasa kumbukela nyalo. Baba Thembele siyathandaza ngoba lithi livi lakho simakade alibuyi lingawendi umsebenzi. Njalo Jehova ngemvula nesithwathwa akujiki Jehova kungabanisela umhlaba. Jehova siyathandaza ukuthi uNkulunkulu ulihlenge uNkulunkulu othona amandla onke namhlanje kuthi bona basinisiwe Jehova. Konke kwakudala kudlulile Jehova kukhona lokusha etimpilweni tabo. Siyakubonga Jesu, siyakubonga Nkulunkulu. A hi beleni Yesu mavoko, vazalwane.